Un día te miraste al espejo y sentiste que ya no eras tú. No porque hubieras cambiado por fuera, sino porque por dentro ya no te reconocías igual. Antes sonreías más, antes confiabas más, antes no tenías que medir cada palabra. Antes no vivías esperando un mensaje, una explicación, una señal, una migaja de atención. Pero poco a poco, por amor, empezaste a dejarte para después. Primero callaste algo para no incomodar. Después perdonaste algo que sí te rompió. Luego justificaste ausencias, frialdad, cambios y silencios. Y sin darte cuenta, empezaste a vivir pendiente de alguien que no siempre estaba pendiente de ti. Después de sus tiempos, después de sus dudas, después de sus heridas, después de sus ganas, después de todo lo que parecía más importante que tu paz. Y un día entendiste algo que duele aceptar. No solo estabas perdiendo una relación, te estabas perdiendo a ti. Porque a veces una mujer no se pierde de golpe. Se pierde en pequeños silencios, en pequeñas esperas, en pequeñas renuncias, en esas veces en las que dice, no importa, aunque por dentro sí le importa. En esas veces en las que sonríe para no discutir. En esas veces en las que perdona demasiado rápido, no porque ya no duela, sino porque tiene miedo de perder a alguien. Y quizá eso fue lo que pasó contigo. Amabas tanto la idea de que funcionara, que empezaste a olvidar cómo se sentía estar en paz. Empezaste a mirar más sus reacciones que tus propias emociones. Empezaste a cuidar más sus heridas que las tuyas. Empezaste a preguntarte qué necesitaba esa persona, pero dejaste de preguntarte qué necesitabas tú. Y eso cansa. Cansa amar sintiendo que tienes que ganarte un lugar. Cansa esperar claridad donde siempre recibes dudas. Cansa intentar ser suficiente para alguien que te hacía sentir como si nunca alcanzaras del todo. Tal vez hoy estás aquí porque una parte de ti ya no quiere seguir así. Una parte de ti ya entendió que amar no debería significar desaparecer. Que querer a alguien no debería costarte tu voz. Que una relación no debería convertirte en una mujer que vive esperando, rogando, dudando o sintiéndose pequeña. Y tal vez duele aceptarlo. Duele mirar atrás y reconocer cuánto diste. Duele recordar las veces que te dejaste al final. Duele aceptar que por amor, muchas veces te abandonaste sin darte cuenta. Pero quiero que escuches esto con calma. Haberte perdido por amor no significa que seas débil. No significa que no tengas valor. No significa que fuiste tonta por creer, por esperar o por querer que algo funcionara. Significa que amaste desde una parte de ti que todavía estaba aprendiendo a ponerse límites. Significa que diste mucho, quizá demasiado, antes de aprender que también merecías recibir. Significa que una parte de ti creyó que amar era aguantar, insistir y quedarse, incluso cuando tu paz ya estaba pidiendo descanso. Pero hoy puede empezar algo distinto. Hoy no tienes que seguir culpándote por lo que permitiste. No tienes que castigarte por lo que callaste. No tienes que avergonzarte por haber amado demasiado. Hoy puedes mirarte con más ternura y decirte la verdad. Sí, me perdí. Sí, me olvidé de mí. Sí, puse mi corazón en un lugar donde muchas veces no fue cuidado como merecía. Pero hoy estoy despertando. Hoy estoy regresando. Hoy estoy aprendiendo a elegirme. Porque volver a ti no significa negar lo que sentiste. No significa borrar tu historia. No significa actuar como si nada hubiera dolido. Volver a ti significa recoger las partes de ti que dejaste en manos de alguien más. Significa dejar de vivir esperando que otra persona confirme tu valor. Significa recordar que tu paz también importa. Que tu voz también importa. Que tus necesidades también merecen lugar. Y quizá este regreso no sea perfecto. Quizá todavía duela. Quizá todavía extrañes. Quizá todavía haya recuerdos que te muevan por dentro. Pero aún así, puedes empezar. Puedes empezar dejando de rogar presencia donde recibiste confusión. Puedes empezar dejando de perseguir amor donde perdiste calma. Puedes empezar dejando de tratarte como si tu valor dependiera de quién se queda o quién se va. Porque hoy no estás aquí para volver a ser la mujer que eras antes. Estás aquí para volver a ti, pero más sabia, más consciente, más amorosa contigo, más clara con lo que ya no quieres repetir. Me perdí por amor, pero hoy vuelvo a mí. Y esta vez, no vuelvo vacía. Vuelvo con la fuerza de todo lo que aprendí. Vuelvo con las partes de mí que pensé que había perdido. Vuelvo con una promesa nueva. La promesa de no volver a abandonarme por amor. Capítulo 1. Cuando empezaste a dejarte para después. A veces una mujer no se da cuenta del momento exacto en que empieza a abandonarse. No es que un día despierte y decida dejar de importarse. No es que quiera perderse. No es que elija olvidarse de sí misma. Simplemente empieza a hacerlo poco a poco. Primero deja pasar algo que le dolió.
Después guarda silencio para evitar una discusión. Luego acepta menos de lo que necesita, porque piensa que quizá así las cosas van a mejorar. Y con el tiempo, empieza a acostumbrarse. A esperar, a entender demasiado, a justificar demasiado, a pedir poco, a conformarse con momentos pequeños de atención, aunque por dentro necesite mucho más. Y tal vez eso te pasó. Tal vez empezaste a dejarte para después sin darte cuenta. Después de sus problemas, después de sus cambios de humor, después de sus dudas, después de sus promesas, después de sus silencios, después de esa esperanza de que algún día todo iba a ser como tú soñabas. Pero mientras esperabas que algo cambiara, algo dentro de ti también empezó a cambiar. Tu alegría se volvió más frágil. Tu paz empezó a depender de cómo estaba esa persona. Tu ánimo empezó a subir o bajar según un mensaje, una llamada, una respuesta o una ausencia. Y eso no era amor tranquilo. Era vivir pendiente. Era estar emocionalmente esperando permiso para sentirte bien. Y una mujer no merece vivir así. No merece que su día dependa de si alguien aparece o desaparece. No merece medir su valor por la atención que recibe. No merece acostumbrarse a recibir poquito y llamarlo amor. Pero cuando amas, a veces cuesta verlo. Porque una parte de ti quiere creer. Quiere rescatar lo bonito. Quiere pensar que esa persona va a cambiar. Quiere sostener la esperanza, aunque la esperanza también empiece a doler. Y por eso te quedas. Te adaptas. Te haces fuerte por fuera, aunque por dentro estés cansada. Aprendes a no pedir tanto. Aprendes a no decir todo. Aprendes a celebrar migajas como si fueran señales de amor. Y un día te das cuenta de algo que duele. Ya no estás viviendo desde ti. Estás viviendo alrededor de alguien más. Alrededor de sus tiempos, de sus respuestas, de sus ausencias, de su manera de querer, de su manera de no estar. Y mientras tanto, tú te quedaste en un rincón de tu propia vida. Esperando que alguien te eligiera, mientras tú dejabas de elegirte. Pero hoy puedes mirar eso con honestidad. Sin castigarte, sin decirte que fuiste tonta, sin culparte por haber amado. Porque muchas veces una mujer se pierde no porque no tenga amor propio, sino porque todavía no sabía cómo sostener su amor propio frente a alguien que la confundía. Y ahora estás aprendiendo, estás viendo con más claridad, estás entendiendo que amar no debe significar borrarte, que cuidar a alguien no debe significar abandonarte, que comprender a otra persona no debe convertirse en traicionarte a ti. Hoy puedes empezar a recuperar tu lugar, no de golpe, no con perfección, no fingiendo que ya no duele. Puedes empezar con algo pequeño. Preguntarte qué necesitas tú, qué sientes tú, qué quieres tú, qué parte de ti has estado dejando para después. Porque volver a ti empieza ahí. En dejar de tratarte como si fuera secundaria en tu propia historia. En dejar de vivir esperando que alguien más te dé el lugar que tú misma necesitas volver a ocupar. En recordar que tú también importas. Tu paz importa, tu voz importa, tus límites importan, tu corazón importa. Y si por amor te dejaste para después, hoy puedes empezar a ponerte de nuevo en el centro de tu vida. No para volverte egoísta, no para endurecerte, no para dejar de amar, sino para aprender que ningún amor verdadero debería pedirte que desaparezcas para poder quedarse. Porque cuando una mujer vuelve a elegirse, no está perdiendo amor. Está recuperando su vida. Y tú, poco a poco, también puedes recuperarte. Capítulo 2. Cuando amar empezó a dolerte más que hacerte bien. Al principio quizá no lo viste así. Porque cuando una mujer ama, muchas veces intenta mirar lo mejor. Se queda con los momentos bonitos. Con las palabras que le hicieron ilusión. Con los días en los que todo parecía tener sentido. Con esa sensación de que, si esperaba un poco más, si entendía un poco más, si daba un poco más, las cosas podían mejorar. Y tal vez por eso tardaste en aceptar que algo te estaba doliendo. Porque no querías rendirte, no querías soltar tan fácil, no querías pensar que ese amor, ese vínculo o esa historia que tanto significó para ti, también podía estar apagándote por dentro. Pero llega un momento en el que el corazón empieza a cansarse. Se cansa de esperar mensajes que no llegan. Se cansa de intentar leer silencios. Se cansa de preguntarse qué hizo mal. Se cansa de dar explicaciones que nadie parece escuchar. Se cansa de amar con todo, mientras recibe dudas, distancia o confusión. Y ahí empieza una verdad difícil de aceptar. No todo amor que se siente intenso te hace bien. No todo lo que te mueve el corazón te da paz. No todo lo que deseas se queda en tu vida de una forma sana. A veces una mujer ama mucho, pero vive triste. Ama mucho, pero se siente sola. Ama mucho, pero empieza a apagarse. Ama mucho, pero ya no se reconoce.
Y entonces se pregunta, ¿por qué me duele tanto algo que se supone que debería hacerme bien? Tal vez porque empezaste a amar desde el miedo. Miedo a perder, miedo a no ser suficiente, miedo a que si pedías demasiado, esa persona se alejara, miedo a decir lo que sentías y que eso provocara otra distancia. Y cuando el amor se mezcla con miedo, una mujer empieza a vivir en alerta. Cuida cada palabra, mide cada gesto, espera el momento correcto, se guarda lo que siente, se convence de que puede aguantar un poco más. Pero amar no debería sentirse como caminar con cuidado para no romper algo todo el tiempo. Amar no debería hacerte sentir que tu paz depende del humor, del interés o de la presencia de alguien más. Amar no debería dejarte con más preguntas que calma. Y si te dolió aceptarlo, no te juzgues. A veces una mujer no se va cuando empieza a doler. Se queda intentando salvar lo que una vez la hizo feliz. Se queda esperando que vuelva la versión de antes. Se queda porque recuerda lo bonito. Se queda porque todavía ama. Pero también llega un momento en el que necesita preguntarse con honestidad. ¿Esto todavía me está haciendo bien? ¿O solo estoy sosteniendo una historia que me está dejando sin mí? Esa pregunta puede romper algo por dentro. Pero también puede despertarte. Porque cuando una mujer se atreve a reconocer que amar le está costando demasiado, empieza a recuperar una parte de su verdad. No para odiar, no para negar lo que sintió, no para borrar la historia, sino para dejar de mentirse. Tal vez ese amor tuvo momentos hermosos. Tal vez sí hubo algo real. Tal vez sí te importó de verdad. Pero que algo haya sido real no significa que debas seguir ocupando el lugar de tu paz. Que alguien haya sido importante no significa que tengas que seguir perdiéndote por esa persona. Que un amor te haya marcado no significa que debas quedarte donde ya no puedes respirar tranquila. Hoy puedes empezar a mirar tu dolor con más respeto. No como una exageración, no como una debilidad, no como algo que debes esconder para que todo siga igual. Tu dolor está tratando de decirte algo. Te está diciendo que necesitas volver a ti, que necesitas escucharte, que necesitas dejar de normalizar lo que te rompe lentamente. Porque amar no debería vaciarte. No debería convertirte en una mujer que vive esperando migajas. No debería hacerte dudar de tu valor. No debería hacerte sentir que tienes que luchar todos los días para ser elegida. Y si alguna vez llamaste amor a algo que te dolía, hoy puedes perdonarte. No sabías todo lo que sabes ahora. No veías con la claridad que tienes hoy. Tal vez estabas intentando salvar una historia, cuando en realidad necesitabas salvarte a ti. Y eso no te hace menos. Te hace humana. Te hace una mujer que amó, que creyó, que esperó, y que ahora está aprendiendo a elegirse sin destruirse por haber amado demasiado. Porque cuando amar empieza a doler más que hacerte bien, no siempre significa que debes luchar más. A veces significa que debes volver a escucharte, volver a cuidarte, volver a recordar que tú también mereces un amor que no te robe la paz. Y si hoy estás empezando a ver eso, aunque duela, también estás empezando a volver a ti. Capítulo 3. La mujer que fuiste cuando intentabas que todo funcionara. Hubo una versión de ti que hizo todo lo que pudo. Una versión que amó con paciencia. Que esperó, que entendió, que perdonó, que buscó 1000 formas de no rendirse. Una versión de ti que todavía creía que si daba un poco más, si hablaba mejor, si se mostraba más tranquila, si no reclamaba tanto, si no pedía demasiado, quizá todo podía arreglarse. Y tal vez hoy miras a esa mujer con culpa. Tal vez te preguntas por qué aguantó tanto. ¿Por qué no se fue antes? ¿Por qué permitió ciertas cosas? ¿Por qué se quedó esperando respuestas que nunca llegaron como ella las necesitaba? Pero quiero que la mires con más ternura. Porque esa mujer no era tonta. Esa mujer estaba intentando amar. Estaba intentando sostener una ilusión. Estaba intentando salvar algo que para ella sí era importante. No sabía todo lo que sabes hoy. No veía con la claridad que tienes ahora. No entendía todavía que amar a alguien no significa cargar sola con todo. No entendía que quedarse no siempre es valentía. A veces quedarse también es miedo. Miedo a perder. Miedo a empezar de nuevo. Miedo a aceptar que algo que amaba también la estaba lastimando. Y esa mujer necesitaba tiempo para despertar. Necesitaba vivir ciertas verdades. Necesitaba cansarse de esperar. Necesitaba darse cuenta de que no podía seguir abandonándose para que una historia siguiera de pie. Por eso no la castigues. No la mires con vergüenza. No la llames débil por haber amado tanto. Ella hizo lo que pudo con el corazón que tenía en ese momento. Con la esperanza que la sostenía. Con las heridas que todavía no sabía nombrar. Con las ganas de que alguien la eligiera de la misma forma en que ella elegía. Tal vez esa versión de ti lloró en silencio.
Tal vez se tragó palabras. Tal vez fingió estar bien. Tal vez se conformó con menos porque tenía miedo de pedir más y quedarse sin nada. Tal vez se esforzó demasiado por ser comprendida por alguien que no siempre quería comprenderla. Y aún así, esa mujer merece respeto. Porque gracias a ella llegaste hasta aquí. Gracias a ella aprendiste lo que ya no quieres repetir. Gracias a ella hoy puedes mirar con más claridad. Gracias a ella hoy sabes que no quieres volver a perderte de la misma manera. A veces queremos borrar a la mujer que fuimos cuando estábamos heridas. Queremos olvidar lo que permitió, lo que esperó, lo que lloró, lo que perdonó, pero esa mujer también forma parte de tu regreso. No tienes que odiarla para sanar. No tienes que rechazarla para cambiar. No tienes que avergonzarte de ella para convertirte en alguien más fuerte. Puedes tomarla de la mano. Puedes decirle, entiendo por qué te quedaste. Entiendo por qué esperaste. Entiendo por qué te costó soltar. Entiendo que querías amor, no dolor. Y después puedes decirle algo más. Ya no tenemos que vivir así. Ya no tenemos que hacernos pequeñas para que alguien se quede. Ya no tenemos que callar para ser queridas. Ya no tenemos que confundir paciencia con abandono propio. Ya no tenemos que demostrar nuestro valor a quien no sabe verlo. Porque volver a ti también significa reconciliarte con las versiones de ti que hicieron lo mejor que pudieron. La mujer que insistió, la mujer que lloró, la mujer que perdonó, la mujer que se quedó, la mujer que se perdió por amor. Todas ellas necesitan tu compasión. Todas ellas te trajeron hasta este momento. Y ahora tú puedes elegir distinto. No porque seas mejor que antes, sino porque ahora sabes más. Ahora ves más. Ahora entiendes que tu amor no puede seguir costándote tu paz. Hoy puedes honrar a esa mujer que intentó que todo funcionara. Pero también puedes dejar de vivir como ella vivía. Puedes agradecerle por haber resistido. Y al mismo tiempo prometerle que de ahora en adelante ya no vas a abandonarte para sostener un amor que no te sostiene a ti. Porque esa mujer amó como pudo. Y ahora tú vas a cuidarte como mereces. Capítulo 4. Cuando dejas de rogar amor y empiezas a escucharte. Llega un momento en el que una mujer se cansa. No de amar, no de sentir, no de haber creído. Se cansa de rogar presencia. Se cansa de pedir claridad. Se cansa de explicar una y otra vez lo que le duele. Se cansa de intentar que alguien entienda algo que, si de verdad quisiera cuidar, ya habría mirado con más atención. Y ese cansancio no siempre llega con enojo. A veces llega en silencio. Llega una noche cualquiera, cuando ya no tienes fuerzas para escribir otro mensaje. Cuando ya no quieres volver a preguntar qué somos. Cuando ya no quieres seguir esperando que alguien te elija a medias. Cuando por fin entiendes que amar no debería sentirse como estar suplicando un lugar. Porque una cosa es hablar desde el corazón, y otra muy distinta es tener que rogar para que alguien te trate con cuidado. Una cosa es expresar lo que sientes, y otra es repetirlo tantas veces que terminas sintiéndote pequeña por pedir lo básico. Y tal vez tú estuviste ahí, pidiendo atención, pidiendo tiempo, pidiendo una respuesta, pidiendo coherencia, pidiendo que no te dejaran con dudas, pidiendo que te miraran con el mismo amor con el que tú mirabas. Pero poco a poco, cada vez que pedías y no recibías, algo dentro de ti se iba apagando. No porque no valieras, sino porque estabas poniendo tu valor en manos de alguien que no sabía sostenerlo. Y hoy necesitas recordar esto. Lo que es básico no debería sentirse como una súplica. No deberías tener que rogar respeto. No deberías tener que rogar claridad. No deberías tener que rogar presencia. No deberías tener que convencer a alguien de no lastimarte. Cuando una mujer empieza a escuchar su cansancio, también empieza a despertar. Empieza a preguntarse por qué está luchando tanto para recibir tan poco. Empieza a mirar su propia tristeza con más honestidad. Empieza a notar que ya no quiere seguir persiguiendo amor. Quiere paz, quiere calma, quiere un amor donde no tenga que perderse para sentirse elegida. Y ese momento puede doler. Porque dejar de rogar también significa aceptar que quizá esa persona no iba a darte lo que tanto esperabas. Significa dejar de decorar la realidad. Significa dejar de buscar excusas. Significa mirar de frente lo que tus lágrimas ya sabían. Pero también significa recuperar una parte de ti. La parte que dejó de escuchar su voz para escuchar solo la de alguien más. La parte que se acostumbró a esperar. La parte que pensó que si amaba suficiente, algún día iba a ser suficiente. Y tú ya eras suficiente. Antes de ese amor, durante ese amor, después de ese amor. Tu valor nunca dependió de cuánto te respondían, de cuánto te buscaban o de cuánto estaban dispuestos a darte. Tu valor estaba ahí, aunque esa persona no supiera verlo con claridad.
Por eso, cuando dejas de rogar amor, no te estás volviendo fría. Te estás volviendo honesta contigo. Estás diciendo, ya no quiero seguir abandonándome para que alguien más se quede. Ya no quiero seguir pidiendo lo que deberían hacer con respeto. Ya no quiero vivir midiendo mi paz por la atención de una persona. Y tal vez todavía duela. Tal vez todavía extrañes. Tal vez una parte de ti todavía quiera insistir una vez más. Pero ahora puedes elegir escucharte. Escuchar tu cansancio. Escuchar tu tristeza. Escuchar esa parte de ti que dice, ya no quiero vivir así. Porque volver a ti empieza cuando dejas de gritar hacia afuera y empiezas a escucharte por dentro. Empieza cuando dejas de preguntarte por qué esa persona no te eligió como esperabas, y empiezas a preguntarte por qué tú seguías eligiéndote tan poco. No para culparte, sino para regresar, para volver a mirarte, para volver a cuidarte, para volver a darte el lugar que tanto buscaste en alguien más. Hoy puedes dejar de rogar, puedes dejar de perseguir, puedes dejar de explicar tu dolor a quien no quiso escucharlo con amor. Y puedes empezar a decirte algo nuevo. No necesito convencer a nadie de tratarme bien. No necesito suplicar amor para sentirme valiosa. No necesito perderme para que alguien me mire. Porque cuando una mujer deja de rogar amor, empieza a recuperar su voz. Y cuando recupera su voz, empieza a volver a sí misma. Capítulo 5. Me perdí por amor, pero no me culpo por haber amado. Es fácil mirar atrás y preguntarte por qué permitiste tanto. ¿Por qué callaste? ¿Por qué esperaste? ¿Por qué perdonaste? ¿Por qué te quedaste cuando una parte de ti ya estaba cansada? Es fácil juzgar a la mujer que fuiste desde la claridad que tienes hoy. Pero no sería justo, porque hoy ves cosas que antes no podías ver. Hoy entiendes señales que antes confundías con esperanza. Hoy reconoces dolores que antes intentabas justificar. Hoy sabes que amar no debería costarte tanto. Pero en ese momento, tú no estabas mirando la historia desde afuera. La estabas viviendo. Y cuando una mujer vive algo desde el corazón, muchas veces no lo ve todo con claridad. Ve lo que desea, ve lo que espera, ve lo que todavía quiere creer, ve los momentos bonitos y se agarra de ellos para no soltar. Por eso no quiero que te culpes por haber amado. No te culpes por haber creído. No te culpes por haber querido que funcionara. No te culpes por haber dado oportunidades. No te culpes por haber esperado una versión de esa persona que quizás solo aparecía a ratos. Tú no amaste para perderte. Tú amaste porque tenías esperanza. Porque querías construir algo. Porque tu corazón creyó que ese amor podía ser cuidado, correspondido y sostenido. Y eso no te hace débil. Te hace humana. Lo que pasó no significa que tu amor fuera un error. Significa que quizá lo pusiste en un lugar donde no fue valorado como merecía. Significa que quizá diste demasiado sin darte cuenta de cuánto te estaba costando. Significa que quizá te enfocaste tanto en no perder a alguien, que empezaste a perderte a ti. Pero incluso eso puedes mirarlo con compasión. Porque muchas veces una mujer no se abandona porque no se ame. Se abandona porque todavía está aprendiendo que amarse también implica saber detenerse. Saber decir hasta aquí. Saber reconocer cuando algo ya duele más de lo que nutre. Saber elegir su paz, aunque todavía ame. Y tú estás aprendiendo eso ahora. No desde la perfección, no desde la dureza. No desde el arrepentimiento eterno. Lo estás aprendiendo desde la vida. Desde lo que dolió. Desde lo que te mostró quién eras cuando amabas sin límites. Desde lo que te enseñó que tu corazón también necesita protección. Así que deja de repetir que fuiste tonta. No lo fuiste. Fuiste una mujer que quiso creer. Fuiste una mujer que intentó. Fuiste una mujer que amó con lo que tenía. Y ahora eres una mujer que está despertando con más claridad. Eso también merece respeto. Porque no se trata de negar lo que pasó. Se trata de no usar tu historia para destruirte. Puedes reconocer que te perdiste sin odiarte por eso. Puedes aceptar que diste demasiado sin avergonzarte de haber tenido un corazón generoso. Puedes mirar tus errores sin convertirlos en una condena. Puedes decir, sí, me perdí por amor. Pero no me voy a castigar por haber amado. No me voy a odiar por haber esperado. No me voy a tratar con desprecio por haber querido que algo funcionara. Porque lo que necesito ahora no es más culpa. Necesito volver a mí. Necesito recuperar mi voz. Necesito aprender a cuidarme mejor. Necesito recordar que mi amor también merece un lugar seguro. Y si esa historia no supo ser ese lugar, entonces ahora me toca construirme uno dentro de mí. Un lugar donde ya no tenga que rogar. Un lugar donde ya no tenga que desaparecer. Un lugar donde pueda mirarme con ternura y decir, hiciste lo que pudiste. Amaste como sabías. Esperaste porque tenías esperanza, pero ahora vamos a vivir diferente.
Ahora vamos a amarnos sin abandonarnos. Ahora vamos a elegirnos sin culpa. Porque volver a mí también significa perdonarme por las veces que no supe cuidarme. Y hoy empiezo a hacerlo. Capítulo 6. Volver a mí sin regresar al pasado. Volver a ti no significa volver a ser exactamente la mujer que eras antes. A veces queremos eso. Queremos regresar a la versión que sonreía sin miedo, a la que confiaba más fácil, a la que no pensaba tanto, a la que no medía sus palabras, a la que no sentía ese cansancio emocional que deja una historia que dolió. Pero quizá no se trata de volver a ser la misma. Quizá se trata de volver a ti con todo lo que aprendiste. Más despierta, más consciente, más clara, más amorosa contigo, porque el dolor cambia, pero no siempre viene para destruirte. A veces viene a mostrarte dónde te estabas dejando, dónde estabas callando, dónde estabas aceptando menos, dónde estabas confundiendo amor con esfuerzo, paciencia con aguante, esperanza con abandono propio. Y ahora que lo ves, ya no puedes volver igual, ya no puedes mirar tus necesidades como si fueran una molestia, ya no puedes tratar tu paz como si fuera secundaria, ya no puedes seguir persiguiendo amor en lugares donde tu corazón siempre terminaba cansado. Volver a ti no es borrar el pasado. Es dejar de vivir dentro de él. Es dejar de repetir mentalmente lo que pasó. Es dejar de preguntarte una y otra vez por qué no fuiste suficiente. Es dejar de buscar respuestas en una historia que tal vez ya te mostró todo lo que necesitabas ver. Porque muchas veces una mujer no se queda atrapada por amor. Se queda atrapada intentando entender, intentando acomodar las piezas, intentando encontrar el momento exacto en el que todo cambió, intentando descubrir qué pudo haber hecho distinto. Pero no siempre hay una respuesta que te devuelva la paz. A veces la paz llega cuando dejas de buscar culpables y empiezas a buscarte a ti. Cuando dejas de preguntarte por qué no te eligieron, y empiezas a preguntarte cómo vas a elegirte ahora. Cuando dejas de mirar atrás con culpa, y empiezas a mirar adelante con más ternura. Porque sí, te perdiste. Sí, dolió. Sí, quizá diste más de lo que recibiste. Pero todavía puedes volver, no al pasado, no a esa relación. No a esa versión de ti que vivía esperando. Puedes volver a tu centro, a tu voz, a tu calma, a tus sueños, a tus rutinas, a tus gustos, a esa parte de ti que existía antes de que una historia te hiciera dudar de tu valor. Tal vez al principio no sepas por dónde empezar. Y está bien, empieza pequeño, empieza preguntándote qué te gusta, qué te hace bien, qué dejaste de hacer por estar pendiente de alguien más, qué parte de ti necesita atención. ¿Qué sueño quedó esperando mientras tú intentabas sostener una relación que te estaba agotando? Volver a ti puede verse como algo simple. Dormir mejor, comer con calma, arreglarte para ti, salir a caminar, escribir lo que sientes, dejar de revisar una pantalla, poner límites, decir no, escucharte antes de intentar complacer. No son cosas pequeñas, son señales de regreso. Cada vez que eliges cuidarte, vuelves un poco más. Cada vez que dejas de perseguir lo que te confundía, vuelves un poco más. Cada vez que te hablas con respeto, incluso cuando te duele, vuelves un poco más. Y quizá un día, sin darte cuenta, vas a mirarte al espejo y no vas a ver a la mujer de antes. Vas a ver a una mujer nueva. Una mujer que amó, que se perdió, que lloró, que aprendió, y que ahora está regresando a sí misma con más fuerza, pero también con más ternura. Porque volver a ti no significa negar lo vivido. Significa no permitir que lo vivido te siga quitando la vida. Significa tomar lo aprendido y usarlo para cuidarte mejor. Significa decir, ya no regreso al pasado para buscar mi valor. Ya no regreso a una historia que me hizo olvidarme de mí. Ya no regreso a donde tuve que apagarme para ser querida. Hoy vuelvo a mí, no perfecta, no igual que antes, pero más mía, más consciente, más libre. Y esta vez, cuando vuelva a amar, no quiero hacerlo desde el miedo de perderme. Quiero hacerlo desde la paz de saber que nunca más voy a abandonarme para que alguien se quede. Capítulo 7. Aprender a elegirme sin sentir culpa. Al principio, elegirse puede sentirse extraño. Después de haber pasado tanto tiempo pensando en alguien más, volver a ponerte en primer lugar puede parecer egoísta. Como si estuvieras haciendo algo malo. Como si cuidar tu paz fuera una falta de amor. Como si dejar de insistir significara que no te importó lo suficiente. Pero no es así. Elegirte no significa que no amaste. Significa que por fin entendiste que también necesitabas amor. Elegirte no significa que eres fría. Significa que ya no quieres seguir quemándote para mantener tibia una historia que te estaba dejando sin fuerzas. Elegirte no significa que estás abandonando a alguien.
Significa que estás dejando de abandonarte a ti. Y quizá eso es lo que más cuesta aceptar. Porque muchas mujeres aprendieron a amar desde la entrega total. Aprendieron que amar era dar más, esperar más, aguantar más, comprender más, perdonar más. Y cuando llega el momento de decir, ya no puedo seguir así, aparece la culpa. La culpa de irte, la culpa de poner límites, la culpa de dejar de responder, la culpa de no estar disponible como antes, la culpa de pensar en ti después de tanto tiempo pensando en alguien más. Pero quiero que escuches esto con calma. No tienes que sentir culpa por empezar a cuidarte. No tienes que pedir perdón por querer paz. No tienes que justificar que ya no quieres vivir confundida. No tienes que explicar 1000 veces por qué algo te dolió. Tu corazón también tiene derecho a descansar. Tu vida también merece espacio. Tu bienestar también importa. Y si alguien se acostumbró a que tú siempre estuvieras disponible, tal vez tu límite le incomode. Pero que a alguien le incomode tu límite no significa que tu límite esté mal. A veces solo significa que esa persona se acostumbró a recibir de ti algo que tú ya no puedes seguir dando sin romperte. Elegirte puede doler porque te obliga a cambiar la forma en que te tratabas. Antes quizá corrías cuando esa persona aparecía. Ahora respiras antes de responder. Antes quizá perdonabas rápido para no perder. Ahora te preguntas si perdonar también debe incluir volver. Antes quizá callabas para no incomodar. Ahora empiezas a decir lo que sientes, aunque tu voz tiemble. Y eso es crecimiento. No perfecto, no fácil, pero real. Porque una mujer que se elige no se vuelve dura. Se vuelve más honesta. Empieza a reconocer cuándo está dando desde el amor y cuándo está dando desde el miedo. Empieza a notar cuándo está cuidando una relación y cuándo está descuidándose a sí misma. Empieza a entender que no todo lo que se puede soportar se debe seguir soportando. Tal vez hoy todavía sientas culpa por pensar en ti. Tal vez una parte de ti diga que estás exagerando, que debiste aguantar más, que tal vez estás siendo injusta. Pero otra parte de ti, más profunda y más cansada, sabe la verdad. Sabe cuánto te costó llegar hasta aquí. Sabe cuántas veces pusiste tus necesidades al final. Sabe cuántas noches te quedaste esperando algo que no llegó. Sabe cuántas veces te hablaste en silencio para convencerte de que no dolía tanto. Y esa parte necesita que la escuches. No para llenarte de rencor. No para cerrar tu corazón. Sino para dejar de traicionarte. Porque elegirse también es aprender a no negociar lo que te sostiene. Tu paz, tu dignidad, tu voz, tu descanso, tu amor propio. Y no tienes que hacerlo todo de golpe. Puedes empezar con decisiones pequeñas. No contestar desde la ansiedad. No explicar más de lo necesario. No volver a pedir lo que ya pediste muchas veces. No justificar una ausencia que te lastima. No decir, estoy bien, cuando por dentro sabes que algo te duele. Cada vez que eliges una de esas pequeñas cosas, estás regresando a ti. Estás enseñándole a tu corazón que ya no tiene que rogar para ser cuidado. Estás recordándole a esa mujer que se perdió por amor que ahora tiene un lugar seguro dentro de ti. Y quizá al principio la culpa vuelva. Déjala pasar, no la obedezcas como si fuera una verdad. A veces la culpa solo aparece porque estás haciendo algo nuevo. Porque estás rompiendo un patrón. Porque estás dejando de ser la mujer que siempre se quedaba, siempre entendía y siempre se olvidaba de sí misma. Pero hoy estás aprendiendo algo distinto. Estás aprendiendo que amar no tiene que significar desaparecer. Que cuidar a alguien no tiene que significar descuidarte. Que elegirte no es traicionar lo que sentiste. Es honrar lo que hoy necesitas. Y lo que hoy necesitas es volver a ti. Sin culpa, sin pedir permiso, sin sentir que tu paz tiene que esperar hasta que alguien más decida darte un lugar. Porque tú ya tienes un lugar. En tu propia vida, en tu propio corazón, en tu propia historia. Y esta vez, vas a ocuparlo. Capítulo 8. La mujer que vuelve a sí misma. Hay un momento en el que una mujer empieza a regresar. No siempre se nota desde afuera. No siempre cambia todo de un día para otro. No siempre hay una gran decisión, una despedida perfecta o una fuerza enorme que aparece de repente. A veces volver a ti empieza en silencio. Empieza cuando ya no corres a explicar lo que sientes. Cuando ya no esperas el mensaje con la misma ansiedad. Cuando dejas de revisar una pantalla para confirmar si todavía importas. Cuando empiezas a preguntarte qué necesitas tú, en lugar de vivir preguntándote qué necesita alguien más. Y quizá al principio ese regreso se siente raro. Porque después de haberte perdido por amor, volver a ti puede sentirse como entrar a una casa que estuvo mucho tiempo abandonada. Reconoces algunas partes, otras ya cambiaron, otras necesitan cuidado, otras duelen cuando las miras. Pero aún así, es tu casa.
Eres tú, y mereces volver a habitarte con amor. La mujer que vuelve a sí misma no vuelve igual. Vuelve con heridas, sí, pero también vuelve con claridad. Vuelve sabiendo que ya no quiere perder su paz por alguien que no sabe cuidarla. Vuelve entendiendo que no todo amor merece su entrega completa. Vuelve reconociendo que su corazón es valioso, y que no puede seguir entregándolo a cualquier lugar donde le den un poco de atención. La mujer que vuelve a sí misma empieza a escucharse otra vez. Escucha su cansancio, escucha sus límites, escucha sus ganas de descansar, escucha esa voz interna que durante mucho tiempo fue ignorada porque había una relación, una esperanza o una persona ocupando demasiado espacio. Y cuando empieza a escucharse, algo cambia. Ya no acepta tan fácil lo que antes justificaba. Ya no se convence tan rápido de quedarse donde se siente sola. Ya no llama amor a todo lo que le mueve el corazón. Empieza a preguntarse si eso también le da paz. Y esa pregunta se vuelve una brújula. Porque volver a ti no es solo dejar atrás a alguien. Es recuperar tu dirección. Es recordar que tienes sueños, gustos, ritmos, necesidades, deseos. Una vida que no debería girar alrededor de si alguien te elige o no. Tal vez por mucho tiempo sentiste que tu alegría dependía de esa persona. De si aparecía, de si respondía, de si estaba de buenas, de si te daba un poco de atención. Pero ahora empiezas a entender que tu vida no puede depender de eso. Tu paz no puede vivir pendiente de una puerta que se abre y se cierra según las ganas de alguien más. Tu corazón necesita un lugar más estable. Y ese lugar empieza contigo. Volver a ti puede verse simple. Como arreglarte para ti, como poner música que te gusta, como salir a caminar, como volver a escribir, como cuidar tu espacio, como dormir sin esperar una respuesta, como comer con calma, como hablarte con más respeto, como recuperar pequeñas partes de tu rutina que habías dejado de lado. Y aunque parezcan cosas pequeñas, no lo son. Son señales de vida, son señales de regreso, son formas de decirte, aquí estoy otra vez. Estoy volviendo, estoy aprendiendo a quedarme conmigo. Estoy dejando de abandonarme por amor. Y quizá todavía haya días en los que extrañes. Días en los que mires atrás. Días en los que una parte de ti quiera volver a lo conocido. Pero ahora ya sabes algo que antes no sabías. Sabes lo que te cuesta perderte. Sabes lo que duele dejarte al final. Sabes lo que pasa cuando amas sin límites y te olvidas de ti. Y por eso, aunque duela, puedes elegir distinto. Puedes elegir no volver a esa versión tuya que se conformaba con poco. Puedes elegir no volver a callar lo que te duele para que alguien se quede. Puedes elegir no volver a ponerte en último lugar dentro de tu propia vida. La mujer que vuelve a sí misma no necesita hacerlo perfecto. Solo necesita regresar una vez más cada vez que se aleje. Regresar a su centro, a su voz, a su paz, a su amor propio, a esa certeza suave, pero poderosa, de que ya no quiere perderse para ser amada. Y si hoy estás empezando ese regreso, aunque sea despacio, honra ese paso. Porque no es pequeño. Volver a ti después de haberte perdido por amor requiere valor. Requiere ternura. Requiere verdad. Requiere mirarte sin odiarte y decir, aquí estoy regresando. No soy la misma de antes, pero sigo siendo mía. Y esta vez, me voy a cuidar mejor. Capítulo 9. Hoy me elijo sin volver a perderme. Hoy puedes elegirte. No porque ya no duela. No porque todo esté resuelto. No porque hayas olvidado lo que pasó. Puedes elegirte precisamente porque dolió. Porque ya sabes lo que se siente perderte intentando sostener algo que no te sostenía a ti. Porque ya sabes lo que cuesta vivir pendiente de alguien más. Porque ya sabes lo cansado que es dejar tu paz en manos de una respuesta, una promesa o una presencia que nunca terminaba de llegar como tú la necesitabas. Hoy puedes elegirte sin hacerlo perfecto. Puedes elegirte con miedo, con nostalgia, con dudas, con recuerdos que todavía aparecen, con una parte de ti que aún está aprendiendo a soltar. Porque elegirte no significa que dejas de sentir. Significa que ya no vas a permitir que lo que sientes te lleve otra vez a abandonarte. Tal vez antes pensabas que elegirte era una decisión enorme. Algo que tenías que hacer con fuerza, con seguridad, sin mirar atrás. Pero a veces elegirte empieza en algo pequeño. En no responder desde la ansiedad. En no buscar una explicación más. En no volver a revisar lo que te rompe por dentro. En no pedir otra vez lo que ya pediste demasiadas veces. En levantarte de la cama y hacer algo por ti, aunque sea mínimo. En hablarte con más respeto. En dejar de decirte que fuiste tonta por haber amado. En recordarte que estás aprendiendo. Cada pequeña elección cuenta. Cada vez que eliges tu paz, aunque todavía duela, estás regresando a ti.
Cada vez que dejas de perseguir lo que te confundía, estás recuperando una parte de tu energía. Cada vez que dices, hasta aquí, aunque tu voz tiemble, estás enseñándole a tu corazón que ya no tiene que rogar para sentirse amado. Y quizá eso es lo que más necesitas ahora. Volver a confiar en ti. Confiar en que puedes cuidarte. Confiar en que puedes decir no. Confiar en que puedes quedarte contigo en las noches difíciles. Confiar en que no tienes que volver a perderte para demostrar cuánto amas. Porque una mujer que se elige no se vuelve egoísta. Se vuelve más consciente. Una mujer que se elige no deja de amar. Aprende a amar sin desaparecer. Una mujer que se elige no borra su historia. La mira, la honra, aprende de ella y decide no repetir lo que la hizo daño. Hoy puedes mirarte con más ternura y decir, me perdí por amor, sí, pero hoy vuelvo a mí. Hoy elijo mi paz. Hoy elijo mi voz. Hoy elijo no seguir viviendo como si mi valor dependiera de alguien más. Hoy elijo dejar de rogar presencia. Hoy elijo dejar de apagarme para que alguien se quede. Hoy elijo no volver a abandonar mi corazón. Tal vez no puedas hacerlo todo hoy. Está bien, no tienes que reconstruirte en una sola noche. Solo empieza. Empieza por una decisión pequeña. Una que te devuelva a ti. Una que te haga sentir un poco más en paz. Una que le diga a tu corazón, esta vez estoy contigo. Porque volver a ti es un camino. No una carrera. No una obligación. No una prueba para demostrar que ya no duele. Es un regreso lento, honesto y amoroso hacia la mujer que eres cuando dejas de vivir para ser elegida por alguien más. Y esta vez, cuando vuelvas a amarte, no lo hagas a medias. No te elijas solo cuando todo esté bien. Elígete también cuando extrañes, cuando dudes, cuando tengas ganas de volver, cuando te sientas frágil, cuando una parte de ti quiera regresar a lo conocido. Ahí es donde más necesitas estar contigo. Ahí es donde más necesitas recordarte que tu paz merece protección. Porque hoy ya sabes algo que antes quizá no sabías. Amar no debería hacerte perderte. Amar no debería hacerte vivir rogando. Amar no debería convertirte en una mujer que se olvida de sí misma para que alguien más se quede. Y si un día te pasó, no te culpes. Pero tampoco vuelvas a vivir igual. Hoy puedes empezar a elegirte. No desde el orgullo, no desde el enojo, no desde la necesidad de demostrar nada. Desde el amor propio, desde la calma, desde esa verdad profunda que dice, ya me perdí una vez por amor. Ahora voy a volver a mí. Y esta vez, no me voy a soltar. Esta vez vuelvo a mí. Tal vez no fue fácil llegar hasta aquí. Tal vez te costó aceptar que te habías perdido. Tal vez durante mucho tiempo pensaste que solo estabas amando, esperando, intentando, dando otra oportunidad. Pero ahora puedes mirarlo con más claridad. A veces una mujer se pierde por amor sin darse cuenta. Se pierde cuando calla lo que siente. Cuando acepta menos de lo que necesita. Cuando espera demasiado. Cuando perdona sin haber sanado. Cuando se acostumbra a vivir pendiente de alguien que no siempre la cuida. Y quizá eso te pasó. Quizá hubo un momento en el que dejaste de preguntarte qué querías tú. ¿Qué sentías tú? ¿Qué necesitabas tú? ¿Qué te hacía bien a ti? Pero hoy estás regresando. No regresando al pasado. No regresando a esa historia. No regresando a la mujer que tenía miedo de quedarse sola. Estás regresando a ti, a tu voz, a tu calma, a tu dignidad, a esa parte de ti que, aunque estuvo cansada, nunca dejó de merecer amor. Y quiero que recuerdes algo, no tienes que odiar a quien amaste para volver a ti. No tienes que negar lo que sentiste. No tienes que avergonzarte de haber dado mucho. Tu amor no fue poca cosa. Tu entrega no fue poca cosa. Tu esperanza no fue poca cosa. Pero ahora necesitas aprender a darte a ti misma un lugar más grande en tu propia vida. Porque amar no debería significar desaparecer. Amar no debería hacerte vivir esperando migajas. Amar no debería pedirte que apagues tu luz para que alguien más se sienta cómodo. Y si alguna vez te pasó, no uses eso para castigarte. Úsalo para despertar, para cuidarte mejor, para escuchar más tu intuición, para no volver a negociar tu paz, para recordar que también mereces un amor que te elija sin hacerte rogar. Hoy puedes mirar a la mujer que fuiste y decirle, gracias por haber resistido, gracias por haber amado como sabías, gracias por haber intentado, pero ahora vamos a vivir diferente, ahora vamos a dejar de abandonarnos, ahora vamos a dejar de correr detrás de quien no sabe quedarse con claridad. Ahora vamos a dejar de pedir permiso para ocupar nuestro lugar, porque esta vez vuelves a ti, y vuelves más sabia, más consciente, más fuerte, pero también más dulce contigo. Vuelves entendiendo que tu valor no depende de quién te elige, no depende de quién se queda, no depende de quién responde,
No depende de quién te mira. Tu valor estaba contigo incluso cuando tú lo olvidaste. Y ahora lo estás recordando. Poco a poco, día a día, decisión tras decisión, cada vez que no vuelves a rogar, cada vez que te hablas con respeto, cada vez que eliges tu paz, cada vez que dejas de hacerte pequeña para caber en el amor de alguien más. Eso es volver a ti. Y quizá mañana todavía duela un poco. Quizá todavía haya recuerdos. Quizá todavía extrañes. Quizá todavía tengas días donde una parte de ti quiera regresar. Pero cuando eso pase, vuelve a decirte: me perdí por amor, pero hoy vuelvo a mí. Hoy me elijo. Hoy me cuido. Hoy no me abandono. Porque esta vez no estás volviendo vacía. Estás volviendo con todo lo que aprendiste. Con todo lo que lloraste. Con todo lo que entendiste. Con todas las partes de ti que pensaste que habías perdido. Y esta vez, cuando vuelvas a amar, no será desde el miedo de perder a alguien. Será desde la certeza de no perderte a ti. Porque tú también mereces un amor tranquilo. Un amor claro. Un amor que no te robe la paz. Pero antes de cualquier amor, mereces volver a casa dentro de ti. Y hoy, después de tanto, puedes empezar a hacerlo. Con calma, con ternura, con verdad. Esta vez vuelvo a mí. Y esta vez, no me vuelvo a dejar atrás.